Yes. He's about to be trained to deputize you. He is a professor. I know very I well. have come here to be a student, to learn as much as I can, inshallah. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده تعالى ونصلي على رسوله الكريم. أيها المشاهدون الأفاضل، مرحبا بكم في برنامج لقاء مع العرب، حيث نلتقي بأمير المؤمنين إمام الجماعة الإسلامية الأحمدية لنطرح عليه أسئلتنا وتساؤلاتنا ونستمع إن شاء الله إلى إجابته على هذه الموضوعات. كنا في اللقاء السابق نتناول عددا من الأسئلة التي أرسلتها الأخت السورية وقد أنهيناها بفضل الله، ولكن جاءتنا رسالة بالفاكس من أحد الإخوة السوريين بمناسبة موضوع العرب ومعرفتهم بالجماعة الإسلامية الأحمدية، وأن قادة العرب يعرفون أن هذه الجماعة جماعة سلمية لا تهدف إلى أي ضرر بالأمن ولا بالدين ولا بأي شيء، وعاملوا أعضاء الجماعة وكبار الجماعة بكل احترام وتقدير، ومنهم السير ظفر الله خان رحمه الله ورضي الله تعالى عنه. Would you please permit me حضور to read this fax? فأقرأ عليكم هذه الرسالة. يقول: سيدي أمير المؤمنين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبعد. استمعت يوم السبت 25 نوفمبر إلى ندوة لقاء مع العرب من محطة البث التلفزيوني للجماعة الأحمدية، وذكر في هذه الندوة ما قاله رجالات العرب عن السيد ظفر الله خان، وإني أذكر له موقفا كالآتي: عند صدور قرار تقسيم فلسطين من هيئة الأمم حصلت اضطرابات في البلاد العربية ومنها بالطبع دمشق، فدعا رئيس الجمهورية السورية وقتئذ المرحوم شكري القوتلي وطلب منه طلب من السير ظفر الله خان وطلب منه إلقاء كلمة في مدرج الجامعة السورية يوضح فيه الملابسات التي أدت إلى استصدار القرار، لأن الرجل هو الذي كان يدافع عن العرب في الأمم المتحدة ويعرف كل هذه الظروف التي مرت بإصدار هذا القرار. يقول كاتب هذه الرسالة: وكنت أنا ممن حضر هذه المحاضرة، وكان فيها رئيس الجمهورية والوزراء أعضاء الحكومة، وكان المدعوون هم طلاب الجامعة السورية. ولما ألقى السير ظفر الله خان كلمته قال: لا يوجد في أفريقيا وقتئذ سوى دولة واحدة هي ليبيريا التي لها حق تمثيل بلدها في هيئة الأمم، طبعا باستثناء دول أفريقيا العربية. في ذلك الوقت لم تكن هناك دولة إفريقية لها ممثل في هيئة الأمم المتحدة إلا دولة ليبيريا وبضع دول عربية، وكان مندوب ليبيريا مفوضا من حكومته للتصويت إلى جانب التقسيم، فقام سير ظفر الله خان بإقناعه بوجهة نظر العرب وأن يعطي صوته لعدم التقسيم. قال: بعد إقناعه قبلت يده. سير ظفر الله خان قبل يد هذا المندوب لأنه اقتنع بوجهة نظره وأنه سيصوت ضد قرار التقسيم. انظروا كيف يتلهف على مصلحة العرب ومصلحة، لأن العرب أمة من الإسلام، وهو يتلهف على هذه المصلحة ليصوت ضد القرار. ولكن تأجل القرار يومين، ولما صدر قرار التقسيم قابل مندوب ليبيريا السيد ظفر الله خان وبكى. هذا الرجل بكى وقال: حكومتي ضغطت علي بضغط من الولايات المتحدة. حكومة ليبيريا حكومة صغيرة، الولايات المتحدة كما نعرف، فضغطت عليهم فأمرته الحكومة أن يصوت للتقسيم. وهنا قال معالي وزير التعليم العالي وكان السيد منير أو الأستاذ منير العجلاني: أطلب من أحد الطلاب أن يقبل يد السيد ظفر الله خان نيابة عنا، كما قبل السيد ظفر الله خان يد هذا الرجل. طلب من ممثل للطلاب
أن يقوم ويقبل يد السيد ظفر الله خان نيابة عن كل الحضور. فقام الطالب السيد عبد النبي الخاني، وهو من العائلات الدمشقية المعروفة بصلاحها، وقبل يد ظفر الله خان صاحب. وقد صار هذا الرجل بعد ذلك قاضيا كبيرا. واقترح رئيس الوزراء السيد فارس الخوري في ذلك الوقت أن يقام للسيد ظفر الله خان تمثال في ساحة من ساحات دمشق، يقام له تمثال تخليدا لجهوده هذه. ولكن السيد ظفر الله خان لم يقبل بذلك، لأن هذا مخالف للتعاليم الإسلامية. لو كان باحثا عن المجد والشهرة وهذه الأمور لفرح بذلك. وقال السيد فارس الخوري إن السيد ظفر الله خان هو محامي العرب في هيئة الأمم. يقول كاتب هذه الرسالة: لقد كتبت ذلك للحقيقة، والسلام عليكم ورحمة الله. MashaAllah, I heard this from Sir Muhammad Zafrullah Khan Sahib, Hazrat Sir Muhammad Zafrullah Khan Sahib himself, except this little bit. This is news to me. يقول أمير He المؤمنين didn't tell that what happened in Syria, and at the bidding of the head of the university, someone came forward and kissed my hand because he had done it for the sake of the Arabs to the hands of a librarian. That is it, isn't it? So he left that much out, but the rest I heard him from himself, يقول أمير المؤمنين أن السيد ظفر الله خان رحمه الله أخبرني بهذه، أو سمعت منه هذه الحادثة، ولكنه لم يذكر لي أن أحدا قام وقبل يده، لأنه هو بدوره قبل يد مندوب ليبيريا في الأمم المتحدة. So this gentleman was a witness to this, all this. He was yes, there. Yes, he was there. He was a student at that time. Right. I think he is in my age, maybe, because he's an old man like me. Yes, Hudur. Yes, please. I received, there were some questions, but I received a question about this MBTA. Achha. They say that the satellite business is very expensive, and you are spending a lot of money. Of course we are. From where you get this money, and which government pays you, and what is the financial system of the Jamaah? Yes, I think it's good somebody asked this question because it's very important, and it relates to the anti-Ahmadiyya propaganda carried out by all the mullahs of the world. They have been telling the world that we are a plant of the British government, and the British government has been supporting Ahmadiyya throughout. I disposed of this question before, and disposed this question with the grace of Allah quite effectively. But still, the memory of this question is invoked by this question. And this is really a wonder for everybody. Once somebody wrote to me from Pakistan that there was one man who used to say, you are a British agent and this agent and that agent. When I told him all about Ahmadiyya position, he was almost convinced. But when MTA began, then he came jubilantly. Now it is proof that you have to be British agent. Big governments can't do it and you have done it. So it's a very good thing somebody asked this question and I'm going to answer it. First of all, I would like to draw the attention of all the audience in the whole world and the viewers that we do not receive a single penny, a single dirham or dirham or dinar or whatever you may call it, or real, from any government of the world. Nowhere, neither here nor anywhere else. And it is impossible for the governments to finance us in any way. There are two checks on that. One check is, which is the most effective, that all the Ahmadiyya finances are budgeted all over the world. There is no country where there is Ahmadiyya and they receive
regular subscriptions, and those subscriptions go unchecked and unregistered in the account books. All our finances are fully accounted for. They are not only registered in the account books, but also every year there is a Majlis Shura of every country where the entire budget is presented and audited reports are presented, where there are two audits going on, one by the Jamaat and one by the governments concerned, because they are also keeping a very close eye as to what is happening. And as such, we do not hide any fact. Anybody is free to go anywhere and find out about the Ahmadiyya finances, who is paying how much and how and this and that. So this check plus the second check is from the governments, who have our accounts audited with sometimes an intention to find fault and to declare us as, what will this all, I've forgotten the word for it, but what I mean to say is they draw permission, withdraw the permission from us to work as a free, independent religious body. Now, this is everywhere the same, but I'm going to give an example which will shut the mouth of even the most vehement enemy of Ahmadiyya. The whole world knows that Zia was a committed enemy of Ahmadiyya community. The whole world knows that he was a supreme dictator who could do absolutely anything. So under that absolute dictator, Ahmadiyya funds were repeatedly audited by the government of Pakistan to try to find a single fault whereby it could be proved that Jamaat Ahmadiyya is receiving some aid from anywhere. Had they found even a flimsy ground for suspicion, they would have banned the Ahmadiyya community completely. This is what they intended to do. They came and went, and could never find fault with our accounts. Moreover, it is so because we are honest people. Ahmadiyya Jamaat is composed of members who are so honest and so dedicated to truth that this system of financing is unique in the whole world. Before coming to the MTA, let me explain how we survive and how we are being financed. Hazrat Masih Maud Islam, the founder of the Ahmadiyya community, Allah bless him forever and forever, he saw to our independence by introducing a system of financial sacrifices. And that sacrifice, financial sacrifice, required that everybody who gets initiated at the hands of Hazrat Masih Maud Islam must also specify how much or what proportion of his income he would contribute towards the Jamaat funds so that we can carry out the service of Islam without dependence on anyone. So in the beginning there was no specific ratio fixed, either in terms of fixed money or in terms of proportionate contribution. But later on, through a long history of Majalis Shura of Jamaat Ahmadiyya, consultative meetings of Jamaat Ahmadiyya, gradually a system evolved from this. But first translate this much, then inshallah I will turn to you. السؤال جاءنا من بعض المتسائلين وهم كثيرون، يقول هذا MTA تتكلف كثيرا من النقود والأموال، وأن الحكومات التي تدير مثل هذه القنوات تنفق الملايين والملايين، ولا نبالغ إذا قلنا عشرات الملايين، فمن أين هذه الجماعة تنفق على قناة MTA؟ والملات في هنا وهناك يتحدثون في هذا الموضوع ويقولون أن لا بد وأن الجماعة
تجد تأييدا ودعما ماليا من الحكومة البريطانية أو من غيرها من الحكومات، لأنهم لا يتصورون إلا ذلك. كيف يمكن لهذه الجماعة التي تقول إنها جماعة فقيرة وهكذا تنفق على مثل هذه الأمور؟ يقول أمير المؤمنين: لقد أجبت على هذا السؤال مرات عديدة وبفضل الله كانت الإجابة وافية، ولكن هؤلاء الملاك لا يكفون عن استغلال ذاكرة الناس التي تنسى بسرعة، ويقدمون هذا الشيء على أنه هجوم ضد الجماعة، ويشككون في مقاصدها بسبب هذا. يعلن أمير المؤمنين أننا هذه الجماعة لا تقبل قرشا ولا مليما ولا درهما ولا دينارا ولا ليرة ولا أي عملة كانت من أي مخلوق، فرد أو حكومة أو هيئة من أي مكان في العالم، إلا من أبنائها الذين يساهمون في هذه النفقات. يقول أمير المؤمنين: ونحن لا نستطيع أن نتلاعب في هذه الأموال. هناك جماعات كثيرة في العالم تجمع الأموال سرا وتصرفها هنا وهناك، ولكن هذه الجماعة جماعة الإمام المهدي والمسيح الموعود جماعة أمينة، لا يمكن أن تتلاعب بالأموال أو أن تنفقها في غير الغرض والهدف الذي من أجله قامت. وهناك أكثر من ضمان. أولا، أن كل قرش يدفع للجماعة يكون نظير إيصال مسجل، ثم هذه الإيصالات هناك محاسبون في كل بلد، ليس في بريطانيا بل في كل بلد من العالم فيها جماعة ولها نظامها مستتب وكامل، لا بد أن يكون هناك محاسب، وهذه يصنع الميزانية، وهذه الميزانية تقدم بالموارد والنفقات أمام مجلس الشورى الذي يعقد كل سنة، وفيه تفاصيل كل هذه النفقات، ومن يريد أن يطلع على هذه يستطيع أن يطلع عليها، لأنها ليست سرية وإنما هي علنية. ويوقع على هذا التقرير المالي اثنان من المراجعين، أحدهما يمثل الجماعة وأحدهما يمثل الحكومة. هذا إلى جانب أن الحكومات تراجع كل هذه الحسابات لتعرف من أين تأتي الجماعة بأموالها وأين تنفقها، حتى تستطيع أن تمنعها الإذن والترخيص بأن تعمل في بلدها. هذا في بريطانيا وهذا في كل بلد آخر. يقول أمير المؤمنين أن هذه الأموال ليست فقط في هذه البلاد وإنما أيضا في باكستان، ونحن نعرف أن ضياء الحق الدكتاتور السابق الذي كان أشد الناس عداوة للجماعة والذي سعى بكل طريقة شرعية وغير شرعية للقضاء على غير شرعية وغالبا أنا أقصد بالشرعية يعني مستخدما القانون وإلا فأي طريقة لمحاربة الجماعة هي طريقة غير شرعية. على أي حال، هذا الرجل حاول بكل طريقة ممكنة أن يلصق بالجماعة التهم حتى يدينها، والجماعة في باكستان بالملايين ولها تجمع فيها الأموال وبالإيصالات ولها الميزانية التي تراقبها الحكومة الباكستانية نفسها بحثا عن خطأ حتى يستخدم دليل ضد هذه الجماعة، ينفقون المال هنا أو يحصلون عليه بطريقة كذا. فإذا كان ضياء الحق وجماعته لم يستطيعوا أن يجدوا عيبا في نظام الجماعة، فهل هناك دليل أكثر من ذلك على أن نظام الجماعة المالي نظام أمين سليم يأتي من طريق صحيح ويذهب إلى طريق صحيح؟ يقول أمير المؤمنين: الناس لا تعرف من أين نأتي بالأموال ولا تستطيع أن تتصور هذا، لأنهم لم يجدوا النظم التي تشبه نظام الجماعة. نظام الجماعة نظام فريد ليس له مثيل في أي نظام مالي آخر في العالم. الذي وضع هذا النظام هو سيدنا الإمام المهدي والمسيح الموعود. لماذا؟ لأنه كيف يمكن أن تكون هناك دعوة إلى الله ونشر هذه الدعوة في العالم دون مورد مالي؟ ولذلك كان حضرته يشترط على كل من يبايع
للدخول في الجماعة الإسلامية الأحمدية على يده أن يقرر مبلغا من المال أو نسبة من موارده المالية مقدما ليدفعها لينفق منها في سبيل الله. لم تكن هناك نسبة محددة، وإنما الدليل على صدق الإنسان في المبايعة أنه مستعد للتضحية ببعض ماله، فكان يقول مثلا سأدفع هذا القدر أو هذه النسبة من رأس مالي. وكانت هذه الأموال أيضا في آخر العام يكون هناك تقرير يعرض على مجلس الشورى، لأن مجلس الشورى منذ بداية تكوين الجماعة هناك مجلس الشورى. It started at the time of the second head of the Ahmadiyya community, Hazrat Khalifatul Masih Sani, Majlis Shura. That means this change happened? I'll explain. Yes, Hazrat. You know, like at the time of Hazrat Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, there was not a regular house of consultative body. There was no regular house of consultative body, Majlis Shura. But whenever he required anything at any important moment, he would always call some of those people whom he trusted and inquired from them as to what should be done. Many times he even consulted his wives. Sometimes openly, whoever came, he consulted them. So this was the style of Shura which was prevalent throughout the life of Hazrat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. He never decided without consultation. Shawirhum fil amr was an injunction from Allah. How could he ignore that injunction? So he never took decision without consultation. Exactly the same way, Hazrat Masih Maud all his life consulted people, the close, pious companions of his, before taking an important decision. But later on, during the time of my late father, when he was the second head of the Ahmadiyya community, he considered that the Jamaat is spreading very rapidly all over the world. And this system cannot work because I can consult only a few present in Qadian, while maybe the Jamaats in Africa outnumber us and there are so many other Jamaats. So this is a universal system of Islam. It should be established as an institution. So he, for the first time, introduced this consultation as an institution. And in 1922, the first Majlis Shura was called. 22 maybe, yes. Or thereabout, maybe, but I remember it to be in 19... I don't personally, I was not born as yet, but having read it, I mean. It was first called in 1922, and then, except for a few occasional omissions, discontinued. And the system is that this system was first introduced in Pakistan alone. During my time, I have introduced it in the entire world. Everywhere there is Ahmadiyya, there is a Majlis Shura. So even in England, they have a Majlis Shura. And all the financial matters are presented to Majlis Shura. Once they check it and audit things and consult each other as to how best the budget should be maintained and what should be the sources of income other than the regular subscription, etc., etc. Then that budget is sent for approval to the center. And all the all the decisions taken do not become decisions. And why I was hesitant in calling them decision is that according to Islamic system, it is Majlis Shura, not a decision-making body. Majlis Shura presents its counsel and advice to the one who decides. And this is the true central Islamic system which you have inherited from Hazrat Muhammad Rasulullah. Shawirun fil amr, but it also says, فَإِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ. Decision will be yours, but consultation, consult you must. Consult them, get the opinions of everybody else,
and then what you decide, then tawakkal ala Allah, because it's not a democracy where you depend on the people. Common people can't do anything unless they are led properly. So democracy is a fake thing. Only a sort of necessity, compulsion. They can't do anything else because they have no choice between a Khalifa and a democracy. So they have a choice between a dictatorship or democracy. Of course, democracy is much better than. But the decisions become automatically, even if a motion is passed by a majority of a single one vote. So the whole system is absolutely, defective and flawed in so many ways. But there, the head is the most trusted one in Islam, who commands not only the trust but love of all the Muslims. He is elected if he is elected. Anbiya are not elected. But in case of the Anbiya, the selection is made by God Himself. So who could make a better selection than God? So his brain and his decision and his attitude to life is supposed to be so perfect that if he does not like the advice, even if it's jointly submitted to him, he holds the authority of rejecting it. But it seldom happens. But he must have that right of veto. This right was exercised by Hazrat Muhammad Rasulullah during this Hudaybiyah. You see, all of the companions, without exception, were united in this decision that they must do Hajj at whatever cost. Only one, Hazrat Muhammad Rasulullah, said no. Allah does not permit you to go to perform Hajj or Umrah if the passage is not safe. Because this is a condition laid in the Holy Quran. Passage is not safe, so I will not defy Allah's hukum. You don't understand these things. But as a united body, they advised him to perform Hajj, and he single-handedly refused and rejected the advice. And God accepted his decision and rejected the decision of all. So this is the spirit in Islam. I'm just introducing this incidentally because this is also a very important thing for us to understand. We must have a consultative body on the style of Hazrat Muhammad Rasulullah, otherwise it will become just a common house of democracy like other institutions in the world. So Khalifa, in representation of the center of Islam, he becomes the head, of course, and in him diverge and converge every movement of the entire affairs of Islam. So he has the final authority in decision making. So this is why these Majalis Shura, wherever they take decisions, they submit their reports to Khalifatul Masih, and when he approves them, then that becomes law, not before that. And it so happens that the thinking in the Jamaat university is so much alike, because taqwa is guiding the steps of everybody, and taqwa is universal. Taqwa is neither Pakistani, nor not Arabian, nor African, nor English. Taqwa is universal. So that is why everyone who considers things and contemplates on certain matters, then comes out with a decision, his own personal decision. He always thinks in terms of whether this would please God or not. And that is how we train our members of parliament, if you call it a parliament. So, and it so happens that the opinion of the people almost every time coincides with the opinion of the Khalifa himself. So there are hardly a few occasions in the history of Khalifatul Masih Sani, who remained Khalifa for 52 years, where he disagreed with the majority decision and took his own decision. Like there are very few occasions at the time of Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam,
when he disagreed with the majority consultation. And he was always right. So Allah also blesses the decisions of Khulafa Ahmadiyya. When they disagree with the majority decision, later on his decision is proved to be right. This is the Ahmadiyya system of Majlis Shura. And it so happens, this is this is the most beautiful thing about it. Once the decision of the Khalifa is made, there is not a single dissident voice heard after that. Everybody succumbs to it. Not succumbs, but willingly and lovingly accepts the decision as the right one. And I can quote many examples, but this is not the time for it, where every time this veto was exercised, the right of veto was exercised, the Jamaat learned through what happened later on that God had saved them from a wrong decision, from a wrong action, because this was the right thing. So this is how Majlis Shura sits and decides. Now during that history of Majlis Shura, it was decided that now the work of the Jamaat is increasing. We cannot precisely plan our works without knowing exactly what we are expecting for this year. And the system of somebody deciding to give something just cannot work anymore. Pay you must, because you have come into covenant with Allah. The moment you get initiated, Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. This is the bay'ah. So after that, this covenant must be given some expression. It must be translated into real life. And that is the principle of Ahmadiyya sacrifices, financial sacrifices. I'll come to the Anfusahum part later on. So it was decided unanimously that we should fix a ratio that should become the minimum ratio of payment of subscriptions, voluntary of course, but every Ahmadi who is genuine and real Ahmadi should pay towards the Jamaat funds and requirements. And the ratio was fixed to be 1/16. Why 1/16? Because in those days in India, the rupee had 12 annas, 16 annas. Anna is 1/16 of the division of 1 rupee. So they said every rupee one earns, it should take away 1 anna from it and give it to the Jamaat before taking the money back home. You see? So this was agreed, and ever since this is being practiced. Only exceptions are made from time to time, like I did myself, knowing that Africa was so poor that there are times where they can hardly make the two ends meet. They have nothing to feed upon. And it is impossible for them to pay 1/16, while it is so easy for the people of the rich countries. So I decided that the same basic principle of Masih Maud al-Islam should be applied. And the ratio which was decided by the Shura should be disregarded in cases of such people who think they are poor and they cannot maintain that ratio. So ever since that decision was taken by me in 1982 in Spain, the Jamaat is at ease. Whoever joins, of course he has made a covenant with Allah. If he is honest and right, he must pay something. Because the Holy Quran says, Inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum. After they have sold everything to Allah, how can they say we are exempt? So I said, don't be exempt for God's sake. Take it easy, but pay at least something. Even a filth will be enough. A paisa or a pie or a penny, whatever you may call it. But promise that you will do it continuously, and when Allah improves your financial situation, then you increase. So this system is now working
as far as this we call it compulsory. Compulsory in the sense that we expect every Ahmadi to pay. Otherwise, there is no compulsion. If somebody doesn't pay, all right, you can't call him non-Ahmadi because he doesn't pay, because if he believes in Masih Maud and Imam Mahdi, of course he is an Ahmadi. But a sort of second-rate citizen, where he makes a covenant with Allah and has small heart, he can't keep the covenant. This is one part of our subscription, and I'll come to there are many others to follow. لقد كانت سهوا أو خطأ، الحمد لله فتح لنا بابا لموضوع الشورى. قلت أنا أن مجالس الشورى كانت من وقت سيدنا الإمام المهدي والمسيح الموعود، وصحح أمير المؤمنين وقال لا، كان النظام المتبع مع سيدنا الإمام المهدي والمسيح الموعود هو نظام الشورى كما كان في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. والشورى في زمن النبي لم تكن بمجالس بهذه الطريقة، وإنما كان النبي عليه الصلاة والسلام يشاور كل من يرى أنه يستطيع أن يقدم مشورة، حتى وصل الأمر أن يستشير زوجته أو بعض أزواجه أو يستشير المخلصين أو يخرج إلى الناس ويسأل الجميع. على أي حال لم يعرف عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه اتخذ قرارا قبل أن يشاور فيه الناس أو بعض الناس. ويبين أمير المؤمنين أن هذا النظام ليس هو النظام الديمقراطي المعروف الذي هو في الحقيقة وهم وخيال، لأن هذا النظام ليس متوفر فيه ما هو متوفر في النظام الإسلامي، من أن الرئيس شخصية تختار على أساس التقوى والصلاح، وليس لسبب سياسي أو لسبب مالي أو لأسر أو مثل هذه الاعتبارات التي أو لأنه عنده عصبية تسانده، مثل هذه الاعتبارات التي توجد في الدول التي تأخذ بالديمقراطية. فرئيس الأمة الإسلامية إما أن يكون نبيا وإما أن يكون خليفة. فإذا كان النبي صلى الله عليه وسلم هو رئيس الأمة، فأي قرار يتخذه لا بد وأن يكون في حصانة وحماية من الله سبحانه وتعالى الذي يوجهه، ولا يمكن أن يتهم في أنه أخذ هذا القرار لسبب كذا أو كذا، وإنما لا بد وأن قراره للصالح العام وطبقا للتعاليم التي أنزلها الله عليه في كتابه أو وجهه إليها. وإما أن يكون خليفة، والخليفة على منهاج النبوة، أي أنه اختير لأنه فيه ميزات التقوى وفيه ميزات الصلاح وفيه ميزات الخدمة السابقة للأمة الإسلامية. وكل هذه الاعتبارات لا يمكن أن يطرأ عليها اعتبارات أخرى كأن يبحث عن سلطان أو مصلحة شخصية وكل هذا، وهذا كله رأيناه في الخلفاء الراشدين. مثل هذا هو الرئيس الذي فيه تصب المشورة ومنه تخرج القرارات. فالشورى ليست إلزامية، القرآن يأمر بأن شاورهم في الأمر، ولكن لمن القرار؟ فإذا عزمت فتوكل على الله. القرار للنبي أو لمن ينوب عن النبي. أما الشورى فهذه للمساعدة ولتوضيح الرؤية، ثم له هو أن يأخذ القرار. قد يتفق قرار رئيس الأمة الإسلامية أو الدولة الإسلامية مع قرار الشورى، وقد لا يتفق. عندما تكون هذه الشورى نعم في معظم الحالات تتفق مع رأي، لماذا؟ مع رأي الأغلبية أو مع رأي الذين قدموا المشورة. لماذا؟ لأن المشورة تصدر منهم عن تقوى وعن حب وعن رغبة في الصالح العام، وليس من ورائها مصلحة شخصية تعود على الإنسان. في هذه الحالة بركة الله تكون موجودة، ويد الله وتوجيهه وحمايته تكون موجودة. ففي معظم الحالات تكون الشورى هي التي يصدر على أساسها القرار. ولكن يمكن لصاحب الأمر للنبي صلى الله عليه وسلم أو لمن ينوب عنه أن لا يأخذ بالمشورة ويأخذ برأي آخر، وهذا أيضا حدث في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. ونقول أن هذه حالات قليلة ليست هي القاعدة، ولكن حق اتخاذ القرار
له حتى لو خالف مجلس الشورى أو جماعة الشورى. يبين أمير المؤمنين أن هذا حدث مع النبي صلى الله عليه وسلم في يوم الحديبية، عندما خرج هو وجماعته لأداء العمرة، ولكن قريش وقفت في الطريق ومنعت، وأقسموا أنهم سيحاربون وسيسلوا السيوف ويمنعوا دخول الجماعة الإسلامية. ولذلك توقف النبي عن الذهاب إلى هذه وأمر بذبح الهدي، ولكن المسلمين جميعا كانوا في الموقف المضاد يريدون أن يذهبوا. إذن الشورى تدل على أنهم يريدون اتخاذ اتجاه معين، ولكن النبي يعمل بوحي الله وينفذ أوامر الله. الحج والعمرة ليست فرضا إلا إذا كان الطريق إليها سالما آمنا، وهذا الآن الطريق معرض فيه خطورة، وهو لن يخالف تعاليم الله، ولذلك ذبح هديه، استشار زوجته أم المؤمنين وذبح هديه، وقام المسلمون جميعا ونفذوا ما رأوه. وهذا يبين ما يقوله أمير المؤمنين، أنه عندما يكون الخليفة في رأي مخالف لما استقر عليه اقتراح أو وجهة نظر مجلس الشورى، فإن رأيه هو الذي يجب أن يؤخذ به، وليس بعد ذلك مخالفة أو معارضة أو امتناع من أي شخص. لماذا؟ لأنه ليس خليفة سياسيا، وإنه هو خليفة للمؤمنين، هم وحدة واحدة، هم يحبونه ويقدرونه ويثقون فيه، ويعرفون أن قراره ليس نابعا من شخصيته النفعية، وإنما للجماعة بأسرها، للأمة كلها. وبفضل الله في كل مرة يأخذ ولي الأمر إمام الجماعة الإسلامية قرارا يخالف الشورى، يكون هذا القرار هو الصائب، وعند مضي بعض الوقت يتبين لجماعة المسلمين أن الله جعل في هذه الموضوع حكمة ومنفعة للأمة. وهذا الذي حدث بعد صلح الحديبية، وقد سماه الله نصرا وفتحا مبينا. وأيضا يقول أمير المؤمنين في بعض الأحايين وهي قليلة، الخليفة الثاني رضي الله تعالى عنه كان خليفة لأكثر من 50 عاما، 52 عاما. في كل هذه السنوات الطويلة لم يخالف قرارات أو اقتراحات مجالس الشورى إلا في مرات قليلة، وفي كل مرة يتبين أن قراره الذي أخذ به كان فيه نجاة وكان فيه صالح الجماعة بأسرها. وهذا من خصائص النظام الإسلامي، أن الله دائما مع هذه الجماعة التي تعمل طبقا للتعاليم الإسلامية. يقول أمير المؤمنين أن الذي وضع نظام الشورى على هيئة مجالس وتصبح جزءا من نظام الجماعة هو سيدنا الخليفة الثاني والده، وكان ذلك في عام 1922، سيدنا مرزا بشير الدين محمود أحمد. لماذا؟ لأن في عهده بدأت الجماعة في الانتشار إلى الخارج، في بلاد أخرى خارج باكستان، خارج الهند في ذلك الوقت، لأن هذا قبل فترة طويلة. فكانت الشورى في الهند محدودة، لأن الخليفة سيستمع إلى الآراء في مكان واحد عفوا، ولكن هناك الجماعات خارج الهند، فلا بد أن يسمع لهم الرأي. فوضع نظام المجالس الشورى وكجزء من نظام الجماعة، ليأتي إليه المندوبون ويقدمون المشورة لإمام الجماعة ولخليفة المسيح الموعود. وهذا النظام معمول به حتى اليوم. يقول أمير المؤمنين أن نظام الشورى كان موجودا، يذهب المندوبون إلى المركز العام، ولكني عندما انتشرت الجماعة الآن في أكثر من 150 بلد من بلاد العالم، أصبح هذا الأمر في نظري يحتاج إلى تيسير أكثر، فأصبح نظام الشورى لكل جماعة في بلدها، يجتمعون كل عام ويكون لهم مجلس الشورى. مسألة مجلس الشورى هذا يحتاج إلى التوضيح. مجلس الشورى أن يجتمع هؤلاء الناس ويبحثون النقاط والموضوعات التي يراد بحثها، ثم يصل كل منهم إلى رأي ويخرجون باقتراح. هذا الاقتراح لا يعتبر قرار، وإنما يعرض على المركز، أي يذهب إلى إمام الجماعة فالخليفة،
فإذا رآه ووجد أنه لا بأس به يتفق مع ما يرى يصبح قرارا نافذا. إذا رأى غير ذلك فله أن يفعل ذلك، والجميع سيكونون راضين بهذا القرار، والجميع سوف يعملون طبقا لهذا الرأي، والجميع يعرفون أن البركة والخير سيكون في هذا القرار سواء اتفق مع مشورتهم أو لم يتفق. يقول أمير المؤمنين أن في هذا الوقت كما علمنا أن سيدنا الإمام المهدي والمسيح الموعود اشترط أن يدفع الإنسان مبلغا معين. بعد ذلك في هذه المجالس، عندما بدأت هذه المجالس واتسع الأمر، قالوا أنه يجب أن نحدد نسبة معينة حتى يمكن على أساسها حساب النفقات، مواجهة النفقات والمشروعات التي تريد الجماعة أن تقوم بها. فكان الرأي هو جزء على 16، وهذا له سبب يعني عجيب، هو أن الروبية الهندية في ذلك الوقت كانت مقسمة إلى 16 آنة، فقالوا أن الإنسان عندما يكسب روبية يضحي في سبيل الله بأنة واحدة، أي بجزء من 16، فأصبحت هذه هي النسبة المقررة. يقول أمير المؤمنين هذه النسبة الإجبارية، ومعنى كلمة إجبارية لا أن يجبر الإنسان على أن يدفعها، وإنما هو ملتزم بها أمام نفسه وأمام الله وأمام البيعة، لأن الله سبحانه وتعالى يقول إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إذن البيعة فيها أن الإنسان لا بد وأن يقدم هذه الأموال، وليس إجباريا بمعنى أن الجماعة تفعل فيه شيئا أو تجبره، لا، هو مجبر أمام الله أن يقدم هذا، وإذا أراد أن يدفع أكثر من ذلك فلا بأس، لكن هذا خارج عن النسبة الإجبارية أو الإلزامية. يقول أمير المؤمنين إنني عندما انتشرت الجماعة في أفريقيا لاحظت أن القوم هناك لا يستطيعون أن يدفعوا هذه النسبة جزء على 16، هي صحيح قليلة بالنسبة للبلاد التي دخلها مناسب، ولكن هؤلاء الناس يقاسون من المجاعات ويحتاجون إلى أقل شيء. فقلت لهم أن لا داعي للالتزام بهذه النسبة 1 على 16 في مثل هذه الجماعات، وإنما يجب ألا يتخلى الإنسان ويقول لا أدفع، لا، لأن الآية تقول اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم، فلا بد وأن يدفع ولو شيئا قليلا. يقول أمين حتى قرشا حتى إنما لا بد أن يقدم شيء من مصداقا لهذه الآية ووفاء بعهده أمام الله. أما في الجماعات الكبيرة الغنية فربما يدفعون أكثر من ذلك. هذا هو المورد الذي يصب في خزانة الجماعة، وهذا المورد وإن كان بالمقارنة إلى غيره قليل، لكن البركة والأمانة ووضع القرش في مكانه وأداء العمل التطوعي كل هذا يجعل الجنيه يعادل عشرات الجنيهات عند الجماعات الأخرى. See, this is also an example of a Khalifa changing the united decision of Majlis Shura. This, I didn't have to call a Majlis Shura to make this decision. I consulted a few people and I convinced them that this is the right decision I'm going to take. It was not only Africa which necessitated me to change the decision, but there are at least two other important reasons I must inform you of. Firstly, there were poor people in Pakistan, in India, elsewhere, some of them who were in Bangladesh and other such countries who were so poor that Jamaat had to aid them, help them. So how could they afford to pay 1/16 of their total income? Secondly, I noticed that rich people are also likely to become very poor, because al-ghina ghina nafse, and from the point of view of heart, sometimes the more you earn, the more stingy and close-fisted you become. So for a poor man, it is easier to pay 1 anna out of a rupee. For a millionaire, it is more difficult to pay 1 anna for each of the 1,000,000 rupees he has. You see?
So I noticed that there was gradually appearing a tendency among the rich people to hide their income and to make it appear as if, not all, of course, majority was all right, I know, but to make it as if this was their income. So I said chanda is for the sake of improving one's quality of taqwa and internal tahara, neki, and purity. So if this chanda is treated in a manner that it promotes deception, then I would not like to receive any penny from such people. So instead of punishing them by suspecting they are doing something wrong and depriving them of participation altogether, for their sake I decided and declared it during my first address on this topic in Spain, during the opening of the Spain Mosque. I said, from now on, I cancel all the previous decisions to make it compulsory on everyone to pay according to 1/16. I changed this decision to the one that all of those who can freely, readily and happily pay 1/16, they should continue to do so. But those who cannot do so, they can reduce the amount to any amount, proportional to 1/100th if they like. But the only condition is, please write to me and inform me, because everything is orderly. So the law will remain, but with this exception. So what he changed was, I opened a window for exceptions. And when this was published, this news, not only published, it was distributed through cassettes, etc. In those days, there was no MTA, but cassettes were circulated all over the world. Many members of the Jamaat were aghast with fears and premonition. And the head of the finance department wrote to me, you are Allah's Khalifa, I know, but you see, it will hurt the finances so much. I said, you don't know and I know. You don't know the psychology of this whole system. And you don't know the Jamaat. It is going to react in a favorable way, not in a negative way at all. And amazing things happened. The very next year, the total subscriptions were doubled up. And now they have gone beyond 50 times. So in some countries, instead of they're paying 1 rupee, they started paying 6 rupees. I mean, this is the ratio. They jumped to such degree. Because all those who were given permission, they also had second thoughts about themselves. They had a time of self-inspection, introspection it is called in English, and say, look what we have been doing to the Jamaat involved. Here is the Jamaat, it's all right, do whatever you like, but at least tell me. So to this condition, worked like magic on them. That if we write to him, he knows us, most of them knew. And he knows how we're living wealthily and happily, and we are requesting for reduction in the amount or in the ratio. Their conscience would not permit them. And those who did, out of necessity, they did. But there was an inner reaction set in motion. Within a year or two, they wrote back to me, please take back your permission, no more. So this is the spirit of the Jamaat which I wanted to protect, and this is again an example of how the decision of the majority is overruled and nullified by a Khalifa, and Khalifa's decision is proved to the whole world to be the right one. See? Because according to Hazrat Muhammad Rasulullah sallam, ittaqu firasat al-mu'mini fa-innahu yara bi nurillah. So Khulafa always take decisions with prayers and with deep contemplation in memory of Allah. Allah always provides them light, and this verdict of Hazrat Muhammad Rasulullah sallam is proved right in such cases. But there's no time, it will take maybe 3 days or more for me to explain everything. Okay. You better finish with this and then we'll take leave.
يقول أمير المؤمنين أن هذا القرار الذي اتخذته بنفسي في مواجهة الأغلبية، أي أنني لم أعقد مجالس شورى ولم أخذ برأي مجالس شورى، وإنما تشاورت مع عدد قليل من الأشخاص، وأصدرت هذا القرار في عام 1982 في أسبانيا أثناء افتتاح المسجد هناك في هذا العام. وكان هذا أول عام لحضرته كخليفة للجماعة. يقول أن هذه النسبة 1/16 هي نسبة إجبارية، بمعنى أنه يجب أن يدفعها كل إنسان، ولكن من يدفع أقل أو من لا يدفع لا يطرد خارج الجماعة ولا يعتبر خارج الجماعة، وإنما هو أحمدي، ولكن نستطيع أن نقول أنه من الدرجة الثانية، لأن هناك البيعة تجبره على أن يطيع الله ويقدم جزء من ماله. يقول أمير المؤمنين أن هذا القرار أخذته فيما يتعلق بأفريقيا، ليس لأفريقيا وحدها وأنهم فقراء، ولكن هناك أيضا أحمديون في بلاد أخرى مثل باكستان، الهند، بنغلاديش وغيرها من البلاد، وهم فقراء جدا ويحتاجون إلى المعونة، لا أن يدفعوا هم جزء على 16. فهؤلاء أيضا يجب استثنائهم من النسبة التي كان معمولا بها. ثم إن هناك من الأغنياء والذين يكتسبون الأموال الكثيرة من هم أشد فقرا، لأن الغنى هو غنى النفس. الملاحظ أن الإنسان كلما ازداد دخله من المال كلما كان من الصعب عليه أن ينفق من هذا المال. من اليسير على الفقير الذي يربح روبية أن يدفع جزء على 16، ولكن الذي يربح 1,000,000 روبية يصعب عليه أن يدفع جزء على 16 من هذا 1,000,000، لأنه يكون نسبة كبيرة. ويقول أمير المؤمنين أنني لاحظت أن بعض الأفراد من المتيسرين أيضا يصعب عليهم دفع هذه المبالغ مع أنهم يقدرون عليها. الذي يهمني كخليفة هو المحافظة على روح التقوى في الجماعة. إذا كان جمع هذه الأموال وتحديد هذه النسبة يؤدي إلى الخير العام لا بأس، أما إذا كان سيكون عاملا إلى أن بعض الأفراد يخفون دخلهم أو يحاولون التظاهر بأنهم أقل مالا من وضعهم الحقيقي، فهذا يمس موضوع التقوى. ولذلك قلت في قراري في هذه المناسبة أنني أغير كل القوانين السابقة. الذي يجد في قلبه الاطمئنان والرضا بأن يدفع جزءا على 16 فليستمر في هذا الدفع، أما الذي لا يجد في نفسه هذا فليدفع ما يشاء أن يدفع، فقط عليه أن يكتب إلي ويبلغني خفض نسبتي إلى كذا لأن ظروفي كذا وكذا، ويفعل هذا. يقول أمير المؤمنين أن المسؤول عن المحاسبة المندوب المدير المالي جاءه وقال: ماذا أنت الخليفة وأنت صاحب الأمر في هذا الموضوع، ولكن اسمح لي أن أقول أن هذا سيؤدي إلى انهيار في دخل الجماعة والناس. قال له أمير المؤمنين: أنت لا تعرف الجماعة ولا تعرف الروح التي تقوم عليها هذه الأمور والمسألة النفسية وراء هذا. نحن لا نريد أن نأخذ نقودا والإنسان يدفعها وهو كاره، لأن هذا يفسد تقواه. المقصود من هذه الأموال أنها تطهر النفس وتعبر عن بذل المال في سبيل الله، فإذا خرجت من الإنسان وهو كاره صارت لا قيمة لها. وأنا لا أريد مليما من مثل هذه النقود. الله يتكفل بجماعته ويرزقها من حيث لا نحتسب. يقول أمير المؤمنين أن الذي حدث هو بفضل الله تبين أن قرار الخليفة الذي يرى بنور الله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا فراسة المؤمن فإنه يرى بنور الله، أن قرار الخليفة الذي يختلف مع رأي الأغلبية هو القرار الصائب الذي يؤدي إلى الخير. الذي حدث أن كثيرا من الناس راجعوا أنفسهم وفكروا في هذا الموضوع بعد أن زال من على رأسهم هذا الإلزام. يقول أمير المؤمنين أن كثيرا منهم أرسل إلي ويقول: أنت أعفيتني، شكرا، ارفع عني هذا الإعفاء لأني سأدفع مرة أخرى ما كنت أدفعه. يقول أمير المؤمنين أن دخل الجماعة زاد بفضل الله 50 ضعفا،
وأن كثيرا من الأشخاص الذي كان يدفع قرشا صار يدفع 6 قروش، وبذلك زاد الدخل مع المحافظة على روح البذل التي ينفق بها الإنسان وهو راضيا مختارا. يقول أمير المؤمنين هذا الموضوع يحتاج إلى أكثر من جلسة، فنلتقي بكم إن شاء الله في اللقاء القادم غدا، ونراكم في أحسن حال. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام.